Señora Chona, usted quiere un billete a La Gomera para mañana, ¿no? Sí. El vuelo sale a las 11:15. El vuelo. Sí, señora, el vuelo. Pero el vuelo de una falda o algo. No, señora, el avión. ¿Qué avión? ¿El suyo? Yo no tengo ningún avión. Ay, mire, señora. Si tuviera un avión no te estaría llamando a ti. Señora, le estoy diciendo... ¿Y yo también te estoy diciendo? ¿O no te estoy diciendo yo a ti? ¿Qué me está diciendo? Ey, ¿y yo qué sé?